Naridai haki zatru, ridai unafasi ya ili edja zinu zitsidjiri tsena. Nous appelons donc le peuple comorien à se soulever pour dégager ce peureux, ce lâche qui s'en prend aux plus démunis et sans défense. Il n'y a plus le droit de l'homme, il n'existe plus, il est bafoué. Mbaba Lukumani, o wakati wisa udja, mhara ya pvayinu, uwahe sala wa wandru piya ngwazambao, e abakisha, e hambwa msubuti na de diaspora ya hatru. E madhwalimu wala riwapva uso. Azali Assoumani na Assoumani Dlamini wahuzu lesiwa la Komori la Mayotte. Aratsa fanye émergence. Zo ziripara Ndzuwani, remwa risikodza. Entsi yatru wandru ngwaula wawo hifa. Wasi Ndzuwani ritsodiva. Mdru tsina miadi wandru kwamnika confiance. Ajali ya Komori, de yatsongesa rahima pvanu. Azali adzihiurwa Komori. Ye raisi muyi harumwa ye maraisi wa Komori. Yende mhandani, hata hadja hundre isimu yambwao Gozibi. Narifanye komba, hata Gozibi yase pvontsi. Ndzuwani de yaremwa, sha le twaifa piya likosa, bera muisi pvili lidju.